bami nefika lapha uyongifundela ku asiqale nje lapha ku asiqale exactly ku 32 yeah siqale ku 32 safuna ukuchecka yena asiqale ku 32 nayo angifundele yona masinyane ngiyohlala phansi Shuthi sofunda bese siyavala amabhayibheli sithandaze sihambe ekhaya. Isikhathi sami sesishayile bazalwane. Ngicela ningifundele noma ubani funda esingixole bazalwane manje sengisesontweni ngibiza abantu abamfunde mntana. All right, we are reading from Matthew 24 verse 32. Now learn a lesson from the fig tree. When its branches bud and its leaves begin to sprout, you know that summer is near. Pinda futhi. Now learn a lesson from the fig tree. When its branches bud and its leaves begin to sprout, you know that summer is near. Funda umfanekiso emkhiwaneni. Nxa igasha lawo selithamba lihlume amabashi. Ngifundela ngesizulu uzofunda ngcono. Uhlamba ngini ngicela ufundele ngesizulu neBhayibheli lesizulu. Lulungisele spade. Ngifuna nje understand bazalwana ngifuna ukuthi nibe nendaba namahlaya wami engizoyenza kodwa funda mama yebo 24:32 Fundani umfanekiso ekhiwaneni. Yebo. Nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Ngicela ungiphindele yona mama. Fundani umfanekiso ekhiwaneni. Umuntu omusha funda awubeke kanjalo engathi fundani. Wena umama makafunda lapha umuntu omusha uyawuthatha uthi kuthiwa angifunde. Yafunda mama. Nxa igatsha lawo selithamba Yes. lihlume amaqabunga niyazi ukuthi ihlobo Seliseduze funda ngesipedi onalo. Enye language bazalwane. Isingisi mina ngisemlungu bazalwane ngicela. Ngicela isipedi bazalwane masinyane awuna spedi for sonke singabelungu. Manje mina ngeke ngikwazi ukukhuluma ngesilungu ningixolele and futhi nanoma ngingabiza interpret izobe disturb angikwazi ukukhuluma. Amen bazalwane. Angicela futhi ungiphindele ngesizulu. Kusho ukuthi uzosebenza nalo wesizulu ke bazalwane. Ngifuna lento ize iunderstandeke. Amen. Yebo phinda futhi mama. Fundani umfanekiso ekhiwaneni. Yebo. Nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli umuntu omusha. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu omusha ningixolele abantu abadala. Kodwa ngizobheka kakhulu ukuthi thina ngoba vele kuyinyanga yethu. Kusho ukuthi ngamanye amagama nizozoseseka. Siyabonga nishaleni izandla futhi. Davida thinta lapho mfana. Thinta ufaka amabhodlela mfana lapho. Thinta impela. Amen bazalwane. Amen. Ngizofuna ukukhuluma nomuntu omusha. Namhlanje bazalwane bami ningixolela I'm not going to insult anyone. I'm not going to shout emuntwini amen bazalwane. But nami ngizozama ukuthi ngibe yilesiyana isithelo esithela ngibe lesiyana isihlahla esithela izithelo amen bazalwane. Sizama nje impela nami ukuthi ngingene kulayini amen bazalwane. Ngizofuna ukukhuluma nomuntu omusha ekuseni amen bazalwane. Elithi iBhayibheli singabantu abasha asithatheni umzekeliso njengesihlahla sefig tree amen bazalwane. Ukuthi lapho bazalwane mase sibona amahlamvu aso sekayigreen amen bazalwane sesiyazi ukuthi ihlobo selinjani seliseduze amen bazalwane. Ngamanye amagama kusho ukuthi manje mase kuqala ukuthi utshani njengoba manje kunje bazalwane mase uqala utshani ukusha bonakale sokunje sesiyazi ukuthi sekuyiphi isizini
Sekuyini? Angizwa kahle, abanye bathi kusesama, abanye bathi kusebusika, abanye bathi kusewinter. Ngifuna sihambe sonke. Mawutshani sobunje umuntu omusha siyabona ukuthi sekuyiphi isizini? Amen bazalwane. Abathi abadala ngesintu mase kumnyama kakhulu sekuyanjani? Sekuyasa. Amen bazalwane. Mase kumnyama kakhulu sekuyanjani? Sekuyasa. Mase kumnyama kakhulu umuntu omusha kuyabanjani? Sekuyasa. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli asifanele nalesi sihlahla bazalwane. Amen bazalwane. Asifanele naso lesihlahla esenzelwa thina esenza umzekeliso ukuthi lapho ngakubeka fundisi. Abanga ukuthi ngizozwakala amen. Lithi iBhayibheli asofana nalesi sihlahla singabantu abasha amen bazalwane. Ngamanye amagama thina bazalwane singabantu abasha amen bazalwane sisethubeni elide ngoba sisasebasha. Understand the word ubusha. Amen bazalwane. Into entsha bazalwane kusho ukuthi sasenethemba. Amen bazalwane. Kade sasenethuba lokuthi ingenza noma yini efunayo. Isasenesikhathi sokuthi ngazilungiselela. Amen bazalwane. Elithi iBhayibheli lamangilifunda kahle khona lapha kumele uzofunda mntaka baba uyiqale nje lapha ku chapter 24 wehle nawe uzegcina ekugcineni amen bazalwane. Indaba emnandi kakhulu I confuse it ya understand kulula amen bazalwane. Lithi iBhayibheli bazalwane thina ezabantu abasha amen bazalwane kumele silide ezumzekeliso amen bazalwane. Ngamanye amagama must lead by an example amen bazalwane. Sisasenethuba amen bazalwane. Mangithi sisasenethuba ebhudusipho into engizama ukuyisho ukuthi lamaphutha osuke wawenza Thabani lamaphutha bhuduphaya sosuke wawenza usanethuba lokuthi angalungiseka ngoba usesenjani usesemusha amen bazalwane. Usesemusha lithi iBhayibheli senzela umusa thina amen bazalwane. Senzela umusa ngoba nakho sisasebasha bazalwane. Sisasenalo igunya lokuthi senze izinto zibe right amen bazalwane. Ngoba nalithi iBhayibheli ngoba makungenjalo amen bazalwane. Ngethanda incwadi mangifunda la lithi kuyafika isikhathi mntaka baba la ongeke usale khona ngishilitshe amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami kuyafika isikhathi bazalwane la kuyaba khona ukugedlana kwamazinyo amen bazalwane. Kuyabe asekho mnandi empilweni ekholwa amen bazalwane. Lithi iBhayibheli umuntu omusha kuyafika isikhathi mntaka baba la uyathuthwa khona uyafuna ukuyojunyayezwa ngabefundisi ngoba nakho usufuna ukuphenduka uthola isikhathi singasele amen bazalwane. Yethu waba nasi isikhathi sasemusha amen bazalwane. Yethu waba nasi isikhathi sasemusha amen bazalwane. Abantu abafundileyo ake ngizwe angazi ukuthi kwakuqale kuphi kusiwa but ngeke ngizwe abantu abafundileyo bethi there's always a light at the end of the what amen bazalwane. Ngiyazi ukuthi nifundile ngiyangizwa ukuthi ngichaza ukuthini amen bazalwane. Into engizama ukuyisho ukuthi at the end of what phakathi kwalabo bunzima obhekane nabo phakathi kwale nkingo osabhekane nayo angazi ukuthi isiphi isimo obhekane naso amen bazalwane. Bathi uNkulunkulu ukhona uyaphila uyakudlulisa usona leso simo amen bazalwane. Ngithe ngiqala bazalwane ngithe kuyadingeka ukuthi sitole umoya amen bazalwane. Isasengabantu abasho kuyadingeka ukuthi sitole umoya man amen bazalwane. Ngoba kukhona abantu abafika bethi bafika ngegama likaNkulunkulu beze singathi bangoNkulunkulu nathi bese siyathatheka amen bazalwane. Ithuba lakho leli lokuthi uthi usazilungiselela mntaka baba ohlola nabo moya amen bazalwane. Ohlola nabo moya kuyakusiza ukuthi uhlole umoya amen bazalwane. Lithi iBhayibheli yebo bayakuthi Mike isuku uyohlala laphana nakanye Mike uyohlala laphana bese niyathi ngempela lo indodana kaThixo amen bazalwane. Amen bazalwane. Elithi iBhayibheli amangilifunda kahle izintathu izinto isele zilande emhlabeni amen bazalwane. Ongithi uSathane ulanda ukuzoyenza phela uSathane lisela amen bazalwane. Lithi iBhayibheli ulanda ukuzobulala ulanda ukuzokweba ulanda ukuzobhidliza osekwakhiwe amen bazalwane. Amen bazalwane.
Kuyadingeka bazalwane abantu abasha esasenethuba mangisakhuluma ngendaba yethuba bazalwane bami. Ningayithathi for granted. Ningacabanga ukuthi ngiyadlala and then lento engiyikhulumayo ngelinye ilanga kuyoba buhlungu umfundisi wami lithi iBhayibheli lami kukhona abantu ababili. Amen bazalwane. Kukhona abantu ababili uzoyifunda mawufika endlini kuyona lencwadi. Angizwe ukuvula ezinye incwadi kukhona abantu ababili. Amen bazalwane. Phakathi kwalabo abantu ababili kukhona ozobe yenza okuright ukhona ozobe yenza okurong. Amen bazalwane. Phakathi kwalabo abantu ababili amen bazalwane ngizabafanisa njengebhola amen bazalwane. Ematchini yebhola kula draw bazalwane ukhona okumele adliwe ku final. Amen bazalwane. Akaze kwaba nefinal yaba ne draw. Amen bazalwane. Ngisho noma ngabe iya ku draw kodwa kukhona ozodliwa kuma penalty. Amen bazalwane. Angazi ukuthi ubani lo opponent yakho umuntu omusha ngazi ukuthi ubani lo ohamba naye ukutshelela eceleni noma ubani lo umtshelela eceleni but into engitshela yona engizokutshela yona ukuthi kuzoba buhlungu ukuthi thabani mfana misidala every Sunday keyboard sonke kutholakala mina sengihambile sokusele wena kodwa kutholakala wena sokuhambile sokusele mina kwasiza ngani umuntu omusha ukuthi ngigqoke isudu kangaka yethi ngihamba ize. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiyosiza ngani ukuthi ngine phambi kwabantu abaningi kangaka ngilibiza igama lika Jesu kodwa mangiphuma phandle ngiphila impilo engekho. Amen bazalwane. Ngiyosiza ngani? Ngiyosiza ngani umuntu omusha? Amen bazalwane. Ngiyosiza ngani umuntu omusha ugqoka isicathulo sika right kule? Amen bazalwane. Ngoba ayikaze yaduma kanjalo uma izohamba. Amen bazalwane. Ningixolele abantu abasha but mina ngifuna ukuthi sinenkinga nje thina singabantu abasha. Sinenkinga nje singabantu abasha. Yazi umuntu namhlanje uPeter, sasa uJohn, sasa uMaria, sasa ubanibani. Amen bazalwane. Ngiyokusiza ngani? Ngiyokusiza ngani? Amen bazalwane. Uthe umfundisi ekhuluma ngelinye ilanga amen bazalwane ngangilalele. Amen bazalwane. Uthe lo mzimba lo amen bazalwane. Lo mzimba lo ngakwenzisa ezinye izinto. Amen bazalwane. But at the end of the day umane ukhumbule ukuthi litemple likaNkulunkulu akuwona wakho. Siyakhohlisana I love you. This and that. Manje sikhohlisana amen bazalwane. But ihodwa into okumele ungayikhohlwa amen bazalwane. Ukuthi ungangcolisi itemple likaNkulunkulu akusilo lakho. Amen bazalwane. Akusilo lakho. Itemple likaNkulunkulu. Amen bazalwane. Elithi iBhayibheli lona mawulifunda kahle kwenye indawo uthi abantu abami bayabhubha ngokuswela ulwazi. Amen bazalwane. Bashumala abafundisi mabesikhuza bethi awumfundisi nawe umfundisi nawe akwabamusha yena nami ngidla ubusha bami. Uzolimala. Uzolimala. Laba bafundisi enibanikiwe manje kuyafika isikhathi ngiyakutshela uzomdinga umswele. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami kwafika isikhathi kwenye indawo. Amen bazalwane. Ngokukhona indoda okuthiwa uNoah. Amen bazalwane. Yamemeza amen bazalwane. Yabatshela abantu ukuthi asakheni umkhumbi. Kuthiwa kuzoba khona imvula enkulu. Amen bazalwane. Bathi uzositshelani wena amen bazalwane. Bathi ngiyabona kwakhona ngabe encedisa ngenkathi efuna imaterial okwakha umkhumbi. Amen bazalwane. Babekhona ubhutukutalo mpela ubhutubani. Khutalo. Right pronounce kodwa ngizwa ngithi. Babekhona ubhuti mpela mama lokuthiwa kufunakala amahamuli ethathe impela ihamuli efike ethi nawe kodwa pha. Ethathe nje endlini. Ubefika phaya amen bazalwane. Bathi kufunakala ihlikile. Awuthi ngikusiza amen bazalwane. Bengazi ukuthi indoda kaNkulunkulu mayisikhulumile. Amen bazalwane. Uthi nginguye. Amen bazalwane. Uthi yena uthi nguye yedwa uNkulunkulu amen bazalwane. Yodlula izulu nomhlaba. Kepha izulu yakhe limunjani unaphakade. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ithi iBhayibheli lami ngangifunda kahle. Understand abantu lento kaNoah. Amen bazalwane. Awakho nomkhulu. Wakhona nabamncedisayo. Amen bazalwane. Yimi yena lo. Ngiyanitshela namhlanje. Aningithathe njengoNoah, ngithathe njengoNoah umuntu omusha. Ngizokutshela ukuthi change ukwenza ithuba lisekhona. Uthi omunye ithuba lokuthandaza. Baba
yona naleyo ithi ingoma ithuba lokuthandaza usasenalo. Amen bazalwane. Ithuba lokuthi ulungise izinto usasenalo. Amen bazalwane. Babe nalo ithuba bazalwane ukuthi bencedise uNoah wakho umkhulu. Ukuze ukuthi lapho manje imvula enkulu mayisifikile uzamkholo. Amen bazalwane. Bekwazi ukuthi befihla amakhaya. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami wathi sefikile uzamkholo. Amen bazalwane. Wathi sefikile uzamkholo. Wathi bethi bayanoka bethi bazama ukungena kwakungasangenele. Amen bazalwane. Kwakungasangenele. Amen bazalwane. Angali mntaka baba semhlabeni obumnandi. Amen bazalwane. Angali vele ubumnandi siyabuthanda. And futhi technology yasimoshela izinto manje. Amen bazalwane. Mangasagqoka ngisudu size esontweni na njengami ngixolele bazalwane ngithatha umzekeliso njengami. I-technology le yazi yasifaka ezintweni ezinye. Mangasagqoka ngiformal ngisize emsebenzini emsebenzini ngixolele. Mangasagqoka ngiformal ngisize esontweni. Yazi ngisungathi angikho esontweni. Amen bazalwane. Kusho mangagqoka ngikwayi umuntu omdala vela uzisize esontweni. Amen bazalwane. I-technology angisoli wena ngithi angisoli wena but le technology le mayingasimosheli wena. Amen bazalwane. Mayingasimosheli wena. Amen bazalwane. Ipoint yami engizama ukuyisho bazalwane ukuthi masingalahlekelwa umbuso kaNkulunkulu sasekhona ngendaba zokuthi i-technology this technology that. Amen bazalwane. These days ayithengeke lezonkatha nabazalwane. Izonkatha nabazalwane. Amen bazalwane. Amen. Sisasenethuba lokuthi silungise izinto. Amen bazalwane. Sisasenethuba impela lokuthi silungise izinto singabantu abasengisiyahlala phansi bazalwane ngo-12 o'clock vele isikhathi sami sesishayile ungisizile umfundisi wanginikeza lethi kwenza ukuthi ngingakhulumi kakhulu. Amen bazalwane. Sisasenethuba bhuti wami ukuthi ungazilungisa izinto. Amen bazalwane. Lobudlelwano obunabo nabazali bakho obuntengantengayo. Amen bazalwane. Usasenethuba lokuthi ungabulungisa. Amen bazalwane. Le ndaba yakho ukuthi wena ufasta ngoba nakho kumele emsebenzini kuye ku-job interview kusasa usungakulungisa nakho. Amen bazalwane. Le ndaba yakho lokuthi usitintshwe wena unikeli uthi wena kunikelwa ngoba kutheni. Amen bazalwane. Usasenethuba lokuthi kulungise. Amen bazalwane. Ngoba lithi iBhayibheli lami ngifunda kahle umnikelo nawo ungenye yendlela wakade ngathi ungenye yama qualifications okungena ezulwini. Amen. Angizwa. Amen bazalwane. Ingamanye wama qualifications. Okunjani? Ukuthi nawe uzithole sungale. Amen bazalwane. Usasenethuba lokuthulungise. Why isikhathi sasenjani? Sasekhona. Amen bazalwane. Yazi ukuthi mangisakhuluma kanje ngize ngicabanga enye indoda bazalwane yayicebile yayisinothi khona eBhayibhelini. I think it look if not mistaken I think Luke 15 if ungalahleka ngalo. Luke 15 or Luke 28 if not mistaken. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lendoda yayisicebe inothile. Engayonke into icabangayo ukuthi ingaba umuntu onothile angaba nayo. Amen bazalwane. But into eyenzakalayo bazalwane yasuka yasilahlekelwa into eyodwa yangasondeli ebukhoneni bukaThixo. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli amangilifunda kahle kwahamba kwafika isikhathi inotho yaphela. Amen bazalwane. Yasiyafuna ubukhona bukaNkulunkulu. Ithe yasiqala ukuyosondeza ukuthi uyazibandakanya nento zikaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ithuba lalingasekho. Amen bazalwane. Ithuba lalinganjani? Lalingasekho. But yaba nesikhathi sayo sokuthi ngaye kanjani ingasondela. Amen bazalwane. Ingasondela kuThixo. Amen bazalwane. Mina ngiyala ikho into engalungiseki. Ayikho into engalungiseki. Thina bazalwane sigcwele umoya werebellion, umoya wokuzezisa, umoya womphakamo. Amen bazalwane. Hayi ningixolele phela endlini kaNkulunkulu welilanga kumele sikhulume ivangeli lenkani. Amen bazalwane. Ivangeli lana elokuthi umuntu
ukuthi umntwana lo bekasithuka but besitshela iqiniso. Amen bazalwane. Ngoba mangizohleka nje angeke ngizwe lutho kwelinye ilanga. Amen bazalwane. Athi kumele sike sishayele ivangeli lenkani. Amen bazalwane. Hallelujah. Yazi angazi ukuthi umfundisi sangenwa yilo moya man. Sasangenwa yilo moya ukuthi nanoma ukhuluma umfundisi maye ezoshumayela ukuthi hawu baba vele uthatha isikhathi thatha 5 hours ungcono ngibe lo ngiphuma phandle uthi ngibuye ngiyomthola seqedile. Amen bazalwane. Kuyokusiza ngani kona lokho mntaka baba? Kuyokusiza ngani lithi iBhayibheli ibhekanini ngilethele abantu abazonihola. Amen bazalwane. Bona labo bathatha for granted bazalwane bami. Kuyafika isikhathi. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami yazi ukube umuntu umnikazi wendlu besazi ukuthi isela liyofika isikhathi bani. Amen bazalwane. Ukube behlale lindile eminyango elindile ukuthi isela lifike. Amen bazalwane. But lifika selele lapha engalindelanga lutho. Amen bazalwane. Lithi umbuso kaNkulunkulu nawo bathi ilanga likaNkulunkulu lokufika liyabanjalo. Amen bazalwane. Liyafika ungalindelanga mntaka baba usarelaxile. Amen bazalwane. Eseshumayela umfundisi wentshela ukuthi awukhipha ukwethaitha kutshintsha ukwenza. Amen bazalwane. Uthi umfundisi awungeke kancane for this month ngisafuna ukulungisa indaba yami ye-gearbox yemoto yami. Ngiyaqala indaba ye-tight ngiyayibona next month. Ungazi ukuthi uNkulunkulu uyafika before i-gearbox uyilungise. Amen bazalwane. Uthi thuba lokuthandaza sesenalo. Usaqhubela kanjalo lungisa. Why isikhathi sisavuma? Amane ngiphinda ngibe lokho ngithi lungisa. Ezidome ungakalunga ngizukuma ukuthi lungisa. Amen bazalwane. Ukubani isikhathi siyeza. Amen bazalwane. Usuku luyeza. Amen bazalwane. Usuku luyeza. You better uhlanyele manje. Uvune later. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami akukho ubuhlungu bazalwane obungenanjabulo. Amen bazalwane. Ayi phakathi kwaleyo nkinga obhekane nayo. Amen bazalwane. Into engiyaziyo phakathi kwalobo buhlungu phakathi kokubetrayeka lokho odlula kukho. Amen bazalwane. Into engiyaziyo ukuthi kunenjabulo after kuyo yonke leyo nto. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga ngathi ngikhuluma ngathi umedinga udumo. Amen bazalwane. Uthe uzokwenza noma yini uzokusidlulisa kwezinye izimo sibone ngathi akekho. Sisigcine sesihlanganisa nento ongamelanga sizihlanganise. Sigcine sesenza nezinto ebesingacabanga ukuthi singazenza. Amen bazalwane. Hayi ngoba uNkulunkulu engekho but sometimes thina abazalwane sistabone too much. uNkulunkulu kumele akuthathele umsebenzi wakho lo ukuze ubonakala usiza umsande esontweni. Amen bazalwane. Akuthathele umsebenzi wakho mamneshu ngoba wena mawungathola umsebenzi ofunayo shithi singalimala singaculele esontweni ngoba nakho uthola umsebenzi. Ngithathe ngathi but ngikhuluma iqiniso. Amen bazalwane. Sho manje phela wena uNkulunkulu mangakunikeza umsebenzi wokudriver junior abazalwane bengeke bengabuye esontweni wena. Ngendaba yokuthi ule license wena. Amen bazalwane. Sometimes uNkulunkulu uyasidlulisa kwezinye izimo. Amen bazalwane. Hayi ngoba engasithandi. Amen bazalwane. Hayi ngoba engasithandi. Mina ngeke ngithi umzalwane uyabona umsebenzi wokusebenzisa isande shiya kuona wakho. Shiya lo. Awona wakho shiya kuona wakho. Amen bazalwane. Mamela. Yabona mawuyathandaza. Umuntu omusha. Mawuyathandaza. Angithi wena washo ukuthi sike sikulinge sibone. Mina ngalo msebenzi ufuna ukubona ukuthi angekunikeze ozokwenza ukuthi ngingasebenzi ngeSunday. iSunday wayibekela ukuthi mina ngizodumisa wena ngithi kwazi kumele ngithole umsebenzi ongisebenzisa ngelanga lokuthi ngizokhuluma nawe. Amen bazalwane. Why? Amen bazalwane. Siza ngani ukuthi uthole umsebenzi ukuthi nge-Thursday kumele uyohlangana nabazalwane ufunda iBhayibheli start owenze usiteze usendleleni wena. Asomsebenzi wakho lo shiya bono wakho.
Amen bazalwane. Amen bazalwane. Uthi ohlabelelayo welinda ohlabela khona umkhona umhlabelelo ongeleyo manje khona icwe lakhe ngeke angikhona ukuhlabelela uthi okudalelwe mina kuyofika noma ilanga lishona. Amen bazalwane. Noma ngabe sokumnyama noma ngabe sokunjani okudalelwe mina kuyofika kuphela. Amen bazalwane. Makuyikuthi bazalwane yimi ebengicline esontweni. Amen bazalwane. Umsebenzi lo sengutholile suvimba ukuthi ngingasacline esontweni amane ngiqhubeke ngicina. Amen bazalwane. Remember konke okwenzayo wenzela wena wenzeli umuntu. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli yami siyofika sibonge lekhaya. Amen bazalwane. Siyofika sibonge lekhaya. Amen bazalwane. Wenzeli bantu bathi siyofika sibonge lekhaya. Amen bazalwane. Ubhethe ulungise kusase manje isikhathi sisasekhona ngoba isikhathi siyaphela. Amen bazalwane. Amen. Yasi ngiyafisa manje ngathi singafana nalamadoda afaka esithandweni somlilo manje. Amen bazalwane. Athi noma ungawuphinda kasikhombisa lo mthilo wakho nebukhathesi athi nabela ngeke sikhothame ndawo. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Bayifaka indoda lana emgodini wamabhubesi iyo. Amen bazalwane. Bayifaka emgodini wamabhubesi. Amen bazalwane. Yalibiza igama lika Jesu athi Jesu. Amen bazalwane. Yathi Jesu. Yathi Jesu. Amen bazalwane. Malibise ngenkani ngoba bona indawo mawubiza uthi Jesu yezwa. Malibise ngenkani. Amen bazalwane. Khona indoda efaka entolongweni. Amen bazalwane. Abotsho matheni inyawo yonke indawo. Amen bazalwane. Bathi yalibiza yathi Jesu. Yathi Jesu. Amen bazalwane. Uthi bathi ubani umfundisi owakhulekela amathambo ahlangana manje. Ezekiya. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Wabisa lika Jesu. Wathi mathambo ahlanganani. Ngampela kanjani? Ahlangana. Ukulibiza leli gama elithi Jesu. Ukulibiza leli gama elithi Jesu. Othi ohlabele lithi gama elithi Jesu. Hey Jesu. Come on. Ngobona lelo lithi pious. Yokusiza ungenashukela ngoJuni. Ngibangela ama teaspoon awu4. Kodwa kusasa avuke phelile sizokuyifuna letiye. Amen bazalwane. Ngobona lelo lithi Junia. Ungamfonela ulethe ngesandla esontweni ufike on time. Amen bazalwane. Mawupetrol ungeke uzokwenza njani? Uzokwenza njani? Amen bazalwane. Amen bazalwane. Othi ohlabelela singiyamethemba. Uthembe owanikela bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Bebusuthembeni ngoba akekho omunye umhlobo. Amen bazalwane. Akekho omunye umhlobo esingamethemba ngaphandle kwakhe. Simethemba noma kukuhle kungekho kuhle. Amen bazalwane. Ngoba uthembisile uthembekile. Amen bazalwane. Uthe bazalwane ngindlela yokuphila. Amen bazalwane. Yilo uyalibiza igama lami bazalwane. Uyokuthola ukuphila kunaphakade. Amen bazalwane. Uthi uyisiqalo kuyisiphetho. Amen bazalwane. Kade liphi igama esingalethemba ngaphandle kwakhe sukumeni yenyawo bazalwane. Alikho elinye igama esingalethemba. Amen bazalwane. Alikho elinye igama esingalethemba. Amen bazalwane.